Isaiah dal kua caang ruk caang sarihnak te kha ka van rel lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. A lianngennak cu a ṭhang chin lengmang lai. A ram cu a dai zungzal lai. Siangpahrang David tefa pakhat bantukin ram cu uk lai i atu thawk in caan dongh tiang hmaan te le ding tein uk lai. Ralkapbu Bawipa nih hi vialte hi tuah hrimhrim awkah aa tim. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Hihi Bible ca hi aho paoh nih theih zungzalmi kan ngakchiat lio tein Christmas thla hung chuah paoh cun baihettermi zong si i theih zungzalmi zong a si. Cu pinah kan fale Christmas carol an vah zongah an kan chimh lengmangmi Bible si i aho paoh nih kan theih zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin atu lio kan sining, kan miphun sining he zohchih in a herh ko rua ti kha ka thinlung um ngaingai caah khan kan theih lengmangmi chung te khan a si khawh chung in tuzing ah hin tuzan lei hin fianter khawh ka van i zuam lai i thlacamnak tein rak ngai ding kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Le a background kha kan chim si cu a sau tuk lai caah khan kha Bawi Jesuh Khrih a hung chuahnak kong Isaiah nih a chim chungmi a si ti cu fian dih cangmi a si caah khan kha lio i rak buaibainak chung vialte i Jesuh chuah na ngeihnak kong te tu kha makha tiang kha si ko selaw zeitluk in dah Jesuh Khrih a chuakmi nih hin kha lio i buaibainak hnabei donghnak lungrawhnak vialte kha a phisin khawh la kan ti hnga maw, hnangamnak daihnak a pek khawh la ti ruahchannak he in hi Bible hi hika Isaiah hin a rak ummi kha a si. A ra dingmi siangpahrang tiah a tlangpi khin ti si i cu siangpahrang rat tikah cun hi vialte hi a si dih lai ti kha si i cu hi vialte timi cu zeidah a si ti cun ka van relmi amah cu kan uktu bawi a si lai, amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi a si lai timi kha si. Le cu pali cu tuzing ah hin tuzan lei hin chim khawh ka van i zuam lai i kan caan zoh chih pah in ka duhnak zawn deuh kha sau deuh in chim khawh ka van i zuam te lai. Hi lio ah hin tlawmte van langhter ka duhmi cu Judah kha Assyrian nih uk tikah khan buaibainak kan ti la cu nainganzi lei in political lei zong in thazaang a der tuk lio khi lungrethei vansang au in a um lio, thlarau lei zong in muihnak ka ti la cu te zeitin kar kan hlang la ti thei lo in um lio a si i zeitin dah hi bantuk in taksa lei in, thinlung lei in, thlarau lei in buai cuk in a um ko lio ah hin zeitin dah khua kan sak lai ti ruah lio caan ah khan Isaiah sinah Bawipa nih bia a pekmi cu tuzan lei i ka van relmi kha si. Fapa pakhat pek nan si lai i amah cu a kan uktu bawi si lai, khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi daihnak bawi a si lai timi kha a si. Le a tanglei ka van rel bantukin amah nih cun cu vawlei vialte cu zungzal zungzal in uk lai i zeitik hmanh dong lai lo ti. Cu vawlei buainak, dohnak a ummi vialte zong kha dinnak le daihnak uk lai ti van chim chungmi kha a si le. Ka chim duhmi cu kha a background kan chim si ah khan cun a rauh tuk lai caah khan kha vial siseh law tuchun ah hin kha a cangmi vialte zoh tikah hin atu lio kan miphun sining zoh tikah kanmah cu ram thumnak kan um na tein kan ram ummi le kan miphun hna an kong ruah tikah hin Jesuh Khrih kan thinlung i a chuah taktak cio lo ahcun kan kal dingmi hi a fawi lo ti kha kan nunnak hin um tuk hringhran. Zeicahtiah ahcun atu lio i thil a cangmi kan zoh tikah hin nan theih bantuk in hika Baibal ah cun ram pakhat le pakhat an i do nain kannih cu ram pakhat le pakhat si loin ram chungah miphun pakhat mah le mah buaibainak te hna siseh, kar kan hlan dingmi lamthluan vialte zoh tikah hin Pathian tel loin kar kan hlan dingmi ah teinak um khawh lo ding vialte in zoh tikah hin zeitluk in dah atu bantuk Christmas caan ah hin kan thinlung chungah cu Pathian sin rami hnangam daihnak uktu kan herh, fimchimtu zong kan herh khawh ning. Lam hmuhsaktu kan herh tuk ning. A ṭhawngmi Pathian kan herh khawh ning. Daihnak bawi kan herh khawh ning te kha a thar in tuchun ah hin van i ruah ding ah sawm kan duhmi hna cu a si. Le pakhat ta ah fimchimtu amah cu a kan uktu salai i khuaruahhar fimchimtu salai tiah a ti. Zaangfah te mei kha nan van vei kho deuh hnga ma? A ka ceuh pah tu hi. Khuaruahhar fimchimtu salai ti tikah hin mei hi Bible thiam nih an ti ning cun khuaruahhar kan timi kanmah nih kan timi khuaruahhar bantuk hi si lo ti. Pathian lei in khuaruahhar a sinak Pathian fimnak in khuaruahhar a sinak kha a si. Khuaruahhar fimchimtu a ti tikah hin cu Pathian cu Jesuh a chuak dingmi cu khuaruahhar in fimchimtu dingah a kan peknak ding a si caah khan nan hna ngam ko u ti khi si. An hngalh khawh lomi, an cuanh khawh lomi, an tuaktan kho lomi vialte kha a hmuhsaktu hna ding khuaruahhar fimchimtu. A caan ahcun khuaruahhar fimchimtu ti tikah khin hiti ruah cun minung lei kam ruah cun ah ziah khuaruahhar sasai ṭung lo ti bantuk ruah cun cu khuaruahhar sinak cu theih khawh si lo. Sihmanhsehlaw hika Baibal nih chim duhmi hi minung fimnak i khuaruahhar khi si lo. Pathian khuaruahhar sinak zei kan ti la Pathian fimnak in a rami khuaruahhar fimnak a si. Minung kan nunnak ah hin vi tampi aho kan nunnak paoh ah fimchimtu kan herh dih nain kan herh ti kan i theih ko nain cu fimchimtu cu i sawm hi a har tuk. Khrihfa kan van ṭhat tuknak cu zeitindah hmailei kan kal lai, zeitindah kar kan hlan lai ti kan hngalh lo lio caan zongah khuaruahhar fimchimtu Jesuh Khrih Bawipa nih pek kan si ko nain cu fimchimtu a sinak a hmang kho lomi kan tam tuk. Kanmah fim in kan fim ngai cio le tu ah hin hruaitu thok in chungkhar i a lu bik in a hme bik in Khrihfabu a hme bik ngan bik in khoika hruainak paoh ah hin na hrut ti cu i tiu sila ho hmanh duh ding kan um lo. Mah seihchiah cio ka fim ti bak ruah cio si ko. Mahi hi a poi ngaimi ṭhanchonak dingah vawlei lei kan ṭhanchonak ding zong a kan dawntu bak thlarau lei kar kan hlannak ding ca zong a ka theih ve ko ti zong cu a dih bak kan dih ko. Ka hngalh ve ko ti cang hnu cun mi nih ruahnak pekmi cohlan khawh bak si ti lo. Sihmanhsehlaw tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu kanmah fimnak in kal hlah usih ti kha chim ka duh. Khuaruahhar fimchimtu wonderful counselor khuaruahhar fimchimtu a neimi Khrihfa hna nih cun kanmah ruahnak hmaisa chia hlah usih. Vui tampi zumtu hi fimchimtu ruahnak hal loin kanmah ruahnak kan kal ca hin kan chuah sual peng tiah ka ruat. Kan tlau lengmang nak hi lam ding tein lam hmaan tein a kan hmuhsaktu kan nei ko nain amah hal hmasa loin kanmah fimnak, kanmah thil ti khawhnak, kanmah theihnak an kan kal tik paoh hin kan mualpho ka ti hnga maw, kan tap ka ti hnga maw, kan i tinhmi taktak kan phan kho lo. Sihmanhsehlaw khuaruahhar fimchimtu ai sawmmi hna hi zeitik hmanh ah an tlau bal lo. An i tinhnak hmun an phan zungzal, an phan zungzal. Le cucaah cun Bible thiam nih an timi cu cucaah cun cu Pathian khuaruahhar fimchimtu a si caah khan na zulh bak awk si ko ti si. Nai bochan awk zong a si ko ti. Le kan nunnak cio ah khin aho khi dah na counselor a si? Aho hi dah ruahnak an cheutu a si? Ho hi dah lam an hmuhsak tawntu a si ti khi van i ruat law naa theih ko la. A caan ahcun kan vale hna hi an si tawn. A caan ahcun kan nupile hna an si tawn. A caan ahcun kan hawile hna an si tawn. Ka chim pah tawnmi cu kanmah nak i thlarau deuhmi an va si ah khin cun ai ning ko la ka ti. Na caan cun kan hawile hna hi kanmah em te bak an si ve. Kanmah reng lo ti tu hi cu an va um hraw la lo. Kanmah reng lo cu va um ko seh. Kanmah tluk hrawng hrang hin ha van i komh i cu ruahnak bak i biatak te van nun ahcun a zei pipa phak awk cu dawh ṭhat lo chaw. Vawlei lei hmanh hin aw kanmah nak in thil a hngal deuhmi he kan i komh ahcun knowledge a kan pek deuh ko. Pathian nih kan i pehtlaih khawhnak dingah kanmah nak in thlarau deuhmi, kanmah nak in thlacam kho deuhmi, kanmah nak in Pathian bia he chun he zan he aa ciahmi he na kan umṭi ahcun vawlei bia a tlawm deuh ko la. Thlarau bia a tam deuh ko la ti ka zumh. Asinain a caan ah kannih cu Khrihfa ṭha kan i ti ko nain kanmah em ka ti hnga maw, kanmah tluk ka ti hnga kha ruahnak lawng te kan kal a caan ahcun vawlei lei zong ah khatlei kam cun hu ma yauh di ma yauh thlarau lei zong ah Pathian bia taktak khuaruahhar fim chimtu bia taktak in nun lo in pakhat a ral ah chim pakhat a ral ah chim kan hawinu nih chim kan hawipa nih chim khoika kan kal lai thei lo in a ummi tampi kan le cucaah cun tuchun ni caan hin kan herh tuk tiah ka ruahmi cu kan chungkhar cio ah hin kan miphun kalnak ding zong ah hin kanmah ruahnak hmaisa hlah seh. Hodah na counselor a si tuchun ah hin? Hodah ruahnak an cheu zungzal tu si kha? Business na tuah lai hodah ruahnak na halmi nu si, ruahnak na halmi pa si? Na fanu na fapa caah teh hodah ruahnak na halmi si? Na thlarau ṭhanchonak ding ah teh hodah ruahnak na halmi si? Kanmah tluk ceu, kanmah nakin thazaang der deuhmi hna kan counselor a si sual si ahcun kan i tinhmi phak lo fawi te. Sihmanhsehlaw kanmah nakin zeizong vialte thei a kan sertu Bawipa kan Pathian wonderful counselor kan neih komi kha nifatin te kan nunnak hal ko si ca. Ziah sihni vai kan zong hauh ṭung lo. Hawi va roih lian zong hauh ṭung lo. Na umnak hmun tein ka umnak hmun tein Bawipa sorry ka kalnak ding kai fiang lo nangmah bawmh ka herh tuk ka fanu ka fapa zeitin hruai lai kai fiang lo nangmah ruahnak pek ka herh tuk Tukum chung kannih chung zeitindah kar kan hlai lai kan i fiang lo. Kan nu ruahnak zong a dang, kan pa ruahnak zong a dang. Bawipa, nangmah ruahnak pek kan herh tuk. Cucu ahopa nih kan tuah khawh tuk cio mi a si. Cucaah cun thazaang pek kan duhmi hna cu a luan ciami kan nunnak ah kanmah ruahnak deuh in rak, rak kal sual hmanh usila. Tuchun ni thawk cun kan chungkhar, kan miphun kalnak ding ah hin kanmah minung fimnak, kanmah thil ti khawhnak hmaisatter lo in Bawipa sawm lengmang ko ti kha thazaang pek kan duh hna. Bawipa, ka hngalh lomi hngalhnak a ka petu nangmah si ko. Ka theih lomi theihnak a ka petu nangmah na um ko ti kan auh peng ahcun Bawipa nih a van fimnak lei fimnak a kan pek lai i kan kal kho ko la ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Isaiah ngan pariat pahra khin khua cu khang lengmang ko u sihmanhsehlaw nan khuakan cu thlua a chuak lai lo. Nan duh zat in chim u sihmanhsehlaw pakpalawng an si ko lai. Minung khuakhannak men, minung fimnak men, Bawipa nih thlua a chuah lo si ahcun ka fim ka thiam tiah nan ti len zong ah hin chim lengmang ko pakpalawng lawng te an si dih lai. Le cucaah cun minung menmen kan si kha i theih zungzal ko si ti kha tuchun thazaang pek kan duh hna. Isaiah sin a chimmi pariat 11 pathum a ṭha tuk. Mi nih an zulhmi lam kha zulh lo awkah Bawipa nih a liannganmi a ṭhawnnak in ralrin a ka pek. A ka thawh i hi mi hna nih khuakhannak ah hin hi mi hna khuakhannak an i tel hlah. Cun an ṭihmi zong ṭih hlah. Ralkapbu Bawipa nih keimah cu hi a thiangmi ka si kha philh hlah tiah a ka ti. Voi tampi kan nih nih kan uar ngaimi cu an ti cio ko ti si. Kan fale pawl hrim nih an uar tukmi cu phone zoh hlah u ti an zoh cio ko. Leng chuak hlah u an chuak cio ko. An tuah cio ko timi nih tu hi influence a kan tuah tuk. Kan fale lawng hlah upa hrimhrim. Hawi tuahmi paoh tuah kan duh tu hi hawi tuah lomi tuah kan duh lo. Thil ṭha si ahcun hawi nih an tuah lomi zong tuah ding kha zumtu kan rian si i thil ṭhalo a si ahcun zeitluk mi tampi hmanh nih tuah hna selaw Satan pennak chung um kho ve ti kan philh lo bak hau. Le cucaah cun Isaiah cu ai fiang tuk i Bawipa nih fiang tein a ka chimhmi cu hawi tuahmi paoh hi tuah hlah. Hawi ṭihmi paoh zong ṭih hlah. Keimah tu ka ṭih ko tiah a ka ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le kan nunnak khan a herh tuk ka ti. Atu kan fale hi cen tete pawl khi fano nei nih cun nan theih ko la. Tuah hlah ti ka nu an ti cio ko. Kal hlah an kal cio ko. Zoh hlah an zoh cio ko. Ca rel an zoh an rel cio lo. A buai tuk cang. Mi tampi nih duhmi paoh a thil hmaan ah kan chiah lai. A hmaanmi dah a hmaan ah kan chiah lai ti hi Khrihfami nih cun ṭha tein kan thleidan hau tiah ka ruat. Hawi tuahmi paoh hi zumlotu lak kan um ti philh lo bak a hau. Zumtu zumlotu tampi an cawhnak USA kan phak tikah hin atu hin hawi aa pum lomi tampi an um tiah i cawng usila ai pummi kan um la lo cu. Nain nangmah na zumhnak a feh ruangah Bawipa naa bochan caah dawkaw ai pum lomi tampi hmanh hna sele pumh a herh tiah na ruah cah nai pumh cu. Cu nun chungah kan fale vialte kan hruai hna ding biapi tuk ti hi tuchun chim ka duh. Mah thil ti khawhnak, mah fimnak in a kal a hruaimi hna paoh kan tap peng, kan tap peng. A pahnihnak ah sau tuk lai ca khan mighty God a ṭhawngmi Pathian a si. Mah ba mi zawn ti Bible thiam nih an timi cu Ezekiel min bantuk si an ti. A sullam cu Pathian cu ka ṭhawnnak a si lai ti si. Cu a chuak dingmi cu counselor, wonderful, wonderful counselor, pahnihnak a ṭhawngmi Pathian. A ṭhawngmi Pathian sinak tlawmte sau deuh in van chim ka duh. Deuteronomy a ngan pahra hlei sarih zeitin kan hmu tiah cun zeitintiah Bawipa na Pathian cu Pathian hna Pathian le Bawi hna Bawi a lianngan i a ṭhawng i ṭih a nungmi Pathian duhdan a ngei lo i ziknawh a la lomi Pathian a si. Kan Pathian hi Pathian tampi um nain Pathian dang vialte nak lakah a ṭhawng bikmi Pathian a sinak kha fiang te a langhter. Salm a ngan 24 a hme pariat ah khin a liannganmi siangpahrang cu ahodah a si ti. A liannganmi siangpahrang cu ti a ṭhawng i a liannganmi raltuknak hmun in teitu a simi bawi kha a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah zawn te hi sau nawn van chim ka duh ka timi kha a si. Salm 118 kan zoh si ahcun panga in 19 khi David siangpahrang pa ral a teinak kong a si. Salm si David lawng si loin a dangdang nih an ṭialmi um nain mah zawn te hi David siangpahrang pa ral a teinak kong a si. Lungsivang in kum i lungsivang in kumnak chung Bawipa cu ka auh. Ka sinah cun ka auhnak cu a ka leh i Bawipa nih a ka bawmh. Cucaah cun ti a ka bawmtu cu Bawipa a si kha ka hngalh. Ka ral kha an sungh caah an sungh cu ka hmuh. Minung i bochannak cun Bawipa i bochan cu a ṭha deuh. Bawi i bochannak cun Pathian i bochan kha a ṭha deuh. Ti. A tangah zeitindah a van peh ti ahcun ral tampi nih an ka kulh sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawng in ka tei hna. A kapkap in an ka kulh sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak in ka tei dih hna. Khuaizelh in an ka zelh sihmanhsehlaw hlingbur kak in an kang Bawipa ṭhawnnak in ka tei dih hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭhawnnak in ka tei hna ti dawk a tam in a tam tuk cu hika zawn ah hin. Mah te cu tuchun i chim ka duhmi cu a si. A tang deuh kan van kal si ahcun fak pin an ka tuk i an ka tei ceumau ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka bawmh. Bawipa cu ka himnak le ka ralhruang a si. Amah cu a ka chuahtu a si. Pathian mi hna thlam chung i ral teinak au thawng cu ngai hmanh u. Bawipa ṭhawnnak lianngannak nih kan ral cu a tei hna. A ṭhawnnak nih teinak a ka pek. A ṭhawnnak a lianngan a liannganmi nih cun raltuknak in teinak a ka pek. A tam tuk ca khan kan rel cawk lo cu vial si ko seh. Zei ruangah dah hi tluk in David siangpahrang pa nih hin a ṭhawnnak kong a chim. Amah ṭhawnnak a si lonak kha fiang tuk ai hmu cu. Ral a tuknak ah harnak tampi a tong. An ka tei como nain Bawipa ṭhawnnak an ka tei. Khuaizelh in an ka zelh nain Bawipa ṭhawnnak an an kang dih. An ka thah dih hnik nain Bawipa ṭhawnnak an ka tei. Cucaah cun lungsivang tuk in kum ko nain Bawipa nih cun a ka zaangfah i an ka tei ka tei dih hna. Cucaah cun kai fian tukmi cu ti minung i bochannak cun bawi bochan kha Pathian bochan kha ṭha deuh. Bawi bochannak in Pathian bochan kha ṭha deuh ti fiang tuk in a langhter. Le cucaah cun tuchun ni caan ah hin cu a ṭhawng tukmi Pathian a neimi kan si kha philh hlah usih ti ka duh. Zeizong kan tei khawh lomi vialte a kan tei piak khotu naute dawkaw tuten kan donmi si cu. Cu a ṭhawng tukmi cu ti biakinn kutka cu ka hun piak lai i ka lut lai i ti Bawipa cu ka thangṭhat lai. David cu ai fiang tuk. Ral a tuknak chungin vui tampi harnak a tong. An dum, an tei hnik, a phunphun in Baibal dang kan zoh si cu a tam tuk mu. Kha vialte ka dakaw dengmang te lengmang asinain Bawipa nih khuaruahhar in a dirkamh caah khan a tei ṭhan lengmang hna caah khan ka teinak vialte hi Bawipa ṭhawnnak a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cu kan chungkhar cio nih kan herh tuk ti hi tuchun hin chim ka duhmi si. Keimah zong ka herh tuk ka ti. A caan ah cun ka lung ka dongh caan tampi um ve. A caan ah cun keimah thil ti khawhnak kaa rinh sual caan, kaa bochan caan um nain zeihmanh a rak si lo zia kei kaan fiang tuk an lang si. Cu cun ai fiang tuk le minung i bochannak cun Bawipa i bochan ṭha ti. Bawi zong kha caan cun kan vai bochan ko hna nain ti Bawi bochannak zong in Pathian bochan hi a ṭha deuh tuk ee. Le cucaah cun tuchun ah hin cu a ṭhawng tukmi Pathian cu i bochan ko si ti kha thazaang pek kan duh hna. Isaiah 31 a hme pakhat in pakua kan zoh si ahcun Israel mi hna nih Egypt doh awk i an va kal ah khan Baibal umtuning ahcun an lo ko cang ati. Zei ruang ah dah an loh ko cang ti ahcun an da bochanmi kha ti. Pathian ṭhawnnak si loin Egypt ṭhawnnak a si ti. Baibal ah a chim ning te si ahcun Rangtum hna le rangleng hna le ralkap hna kha an si. Sihmanhsehlaw Bawipa Israel Pathian thiang kha an i bochan lo. Bawmh zong an hal lo. A tanglei kan hmuhmi cu rangtum hna cu thlarau zong an si lo. Rangtum hna cu Pathian zong a si lo caah an i bochan caah an lo cang ko. Egypt mi hna pathian an si lo. Minung lawng pei an si ve ko cu. An rangtum hna cu thlarau zong an si fawn ṭung lo. Kha vialte an bochan tikah an lo cang. An bochanmi hi minung menmen, thlarau zong si lomi an bochan caah an lo cang tiah a van timi kha si. Cucaah cun ti Bawipa nih rian a van ṭuan tikah cun a ṭhawngmi miphun kha an cim cut lai i a der deuhmi an bawmhmi hna zong kha an tlu ve lai. A si viar kha vialte kha khuaruahhar a si. Ralkap aa bochanmi, rangtum ṭhawngṭhawng aa bochanmi vialte kha an rak tlu dih kha lio khan. Le cucaah cun a fiang fiang tuk a van langhtermi zei si ti ahcun Phungtluk bia 21 30 thum khat ah fimnak siseh, hngalhnak siseh, chunglei thil pur khawhnak siseh, Bawipa hmai ah zeihmanh an si lo. Raltuk ni caah rangtum cu timh an si, sihmanhsehlaw teinak cu Bawipa sin a rami si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun raltuk kong ka chim tik hin ma ralpi lawng kan ruat hlah u sih. Na domi ral zeidah si tuchun ah hin? Thathut zong na ral si men lai. Thahchuah zong kan ral si kho men. I uah zong kan ral si kho men. Hakau zong kan ral si kho men. Kanmah le kan doh ciomi ral tei khawhnak ding ah hin nangmah keimah thil tinak cun a si kho bal. Bawipa ṭhawnnak lawnglawng a si ko lai. Teinak ding ah cun phunphun in timhtuah a si. Khatlei kam kan chim sun damnak ding ah cun phunphun in tawlrel a si, i piah a si. Nan damnak taktak neitu cu Bawipa a si ti kha si ko. A van ti rihmi zei si ti ahcun mah ka te ka van uar tukmi cu Isaiah 37 36 37 ah khin Pathian ṭhawnnak hi khuaruahhar tuk a si tiah ka ruahmi cu hi ka Bible ka rel hin ka van fiang chinchin. Vancungmi pakhat nih hin minung tam tuk kha rak thah khawh hna ti kha Bible kan hmuh. Minung lei in a si kho ti la lo ti ruahmi vialte Pathian ṭhawnnak a si khawhnak zawn te kha ka van rel hmanh lai. Bawipa vancungmi pakhat kha ti Assyria mi ralkap riahnak hmun ah khan a va kal i sing khat le sang riat le thong nga a va thah hna. A thaizing khua a hung dei tikah cun an thi pheng phung ko. Cu tikah Assyria siangpahrang cu aa let i Nineveh khua ah khan a kir. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung tuak ding cun ai tuak thiam lo. Khuaruahhar a si. Pathian nih hman a duh ahcun aw minung pakhat dakaw khuaruahhar in zan khat ah hman cu. Hika Bible fiang tuk chimmi cu ral Bawipa vancungmi pakhat kha Assyria ralkap sinah cu a va kal i sing zan khat ah sing khat le sing khat le sang riat le thong nga a va thah hna le a thaizing ah cun an ril pheng phung ko. Mak tuk ka ti. Le Pathian nih hin mi hi khamh a duh cun fawi tuk a khamh hna. Mi hi thluachuah pek a kan duh cun fawi tuk in a kan pek. Sihmanhsehlaw aho paoh hi thluachuah a kan pe fawn lo. Aho paoh hi a kan khamh fawn lo. Mi zeidah a khamh hna? Amah aa bochanmi khamh hna. Amah sinah toidor tein a kun pengmi dawh khamh hna. A sawsawh bik hin mi khamh hna lo. Zekhariah a ngan pali hme paruk pasarih khuan fiang te kan hmuh rih. Vancungmi nih cun Zerubbabel kha hi bia Bawipa sin a rami hi va chim awkah a ka fial. Na tei ko lai, sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak a si lai lo. Nangmah ṭhawnnak zong a si lai lo. Ka thlarau tu a si lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A fiang tuk eh, Bible ah hin fiang tuk. Vui tampi kan chawva na bochan. Vui tampi kan thiamnak na bochan. Teinak an rak si bak lo ti kha nolh ṭhan peng ka duh. Kan ral tuknak taktak zong ah a si ko la. Minung kan si caah tawlrel dingmi tawlrel hau ko la, thawh ve hau ko la, kal ve hau ko la. Nan teinak taktak cu aw Bawipa dawh si cu Bawipa. Biakam hlun chung khi tam tuk ral to ral dohnak ral teinak kan hmuh. Culawng hlah kan innchungkhar cio nifatin te kan nunnak ah kan ton pengmi cu mah caang i caangmi chungkhar poah caan zeimawzat cu kan ṭha nain a donghnak a phi chuak bal lo. Sihmanhsehlaw zei ngai a si lomi chungkhar kha Bawipa sin toidor te a kalmi hna cu teinak an phan, teinak an phan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu nun cu dawtmi nu le pa u le nau hna tuten Christmas ah hin kan herh tiah ka ruat. Kanmah ṭhawnnak i bochan sual hlah usih. Kan phaisa hna bochan sual hlah usih. Kanmah fimnak hna bochan sual hlah usih ti kha ka duh tuk hringhran. Na tei ko lai, sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak a si bal lai lo. Nangmah ṭhawnnak zong a si bal lai lo. Ka thlarau tu si lai. Ka lungtling tuk hringhran. Pathian thlarau umpimi kan herh tuk hringhran. Pathian nih hmaisakmi si kan herh tuk hringhran. Kanmah thil ti khawhnak kal hlah usih ti kha tuchun hin thazaang pek kan duhmi hna a si. Phungtluk bia i ka van relmi te kha van nolh ka duh. Fimnak siseh, hngalhnak siseh, chunglei thil pur khawhnak siseh, Bawipa hmai ah cun zeihmanh lo an si. Fimnak siseh, hngalhnak siseh, chunglei thil pur khawhnak minung fimnak cu a dih cang ma kha. Zeitluk i cawn zongah, zeitluk i theih zongah Bawipa hmai ah cun santlai lo a si. Raltuknak caah cun rangtum cu timh a si. Sihmanhsehlaw teinak cu Bawipa sin a rami a si. Tuchun ni caan ah hin dawtmi nu le pa u le nau hna, Christmas caan sunglawi ah hin kan nunnak ah zeidah number pakhatnak kan chiah cio? Nangmah ṭhawnnak maw number pakhatnak na chiah? Pathian ṭhawnnak dah? Kannih cu kan van ṭha tuk. A ṭhawngmi Pathian a dong cuahmahmi kan si ti kha nolh ṭhan ka duh. A sau tuk lai caah khan pathumnak ah zungzal everlasting father zungzal hmunmi pa cu siangpahrang ra dingmi cu zeitik hmanh ah a chen dong ti lo. A hmaan tuk ko lo ma? Kum thong hnih reng ti lo, zeitik hmanh dong lo, a dong fawn ti lo. Zeitik hmanh dong lai lo, amah nih cun uk dih lai. Samuel kuat nih pasarih hlei ruk ah khan zeitin kan hmu ti cun cun na inn le na pennak cu ka hmai zungzal fek ding in ser a si lai. Na bawi ṭhutdan cu zungzal in a hmun lai. Nan theih dih bantukin Bawipa nih a hmunhtermi lawng a hmun. Vawlei hin a hmunmi zeihmanh um lo ti cu kan theih zungzal. Chawleva zong an hmun lo, minung zong kan hmun lo. Pathian bia lawng hmun ti kha kan theih zungzal mi a si. Cucaah cu Baibal kan hmuhmi cu van le vawlei rawk dih hmanh sehlaw ka bia cu rawk lai lo. Zungzal a nungmi, a hmunmi Bawipa cu i bochan ko si ti kha chim ka duh. A sau lai caah khan ka vial si ko selaw a donghnak bik ah daihnak bawi Prince of Peace. Atu lio kan her tuk tiah ka ruat hi zong hi. Kan chungkhar cio ṭha tein zoh usih. Kan miphun ṭha tein zoh usih. Tuan deuh ka chim cang bantukin hi lio cun ram pakhat le pakhat dawh na do cu buainak khi a dangpi si. Kha lio buainak hmanh i thinlung rak ka kuai tuk. Kannih buainak cu tu hin mah miphun chung buainak, mah innchungkhar buainak, nuleva karlak buainak, fanu fapa he chawnh khawh lo buainak, kha buainak vialte kha nangmah thil ti khawhnak cu a dai lai lo. Sihmanhsehlaw cu a chuak dingmi daihnak bawi cu na nunnak ah i chiah ve law cu vialte cu an dai ko lai ti kha thazaang pek a kan duhmi cu a si. Pathian nih daihnak a chiah tikah hin phundang te khi sawhai mah ka zawn zong ah hin Bible zeitin kan hmuh ti ahcun a buai tukmi chung zong khin daihnak te khi a chiah. Kannih kan ruahnak ahcun Louisville hi a buai tuk le kannih zong Louisville kan um le kan luat lo ti kan ruah men la. Pathian kha te khan rian tuan lo. A duh cu an himter khawh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bible zoh tuan hau sih. Cun ka mi Israel mi hna caah hmun pakhat ka tuah lai i anmah hmun te ah cun an umnak hnga le hnahnawh an sinak hnga lo ka phun hna lai. Hlan lio i ka mi hna cungah biaceihtu ka rak chiah hna caan bantuk khan zaang-ennak zaang-en hmangmi hna nih an hrem ti hna lai lo. Cun nangmah cu na ral vialte hna sinin dinhnak kan pek lai. Cu hlei ah Bawipa nih nangmah cu Bawipa nih inn pakhat kan serpiak lai tiin a then. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Egypt i ten plague a tlunter lio zongah khan khua pakhat chungah khan zeitluk in dah Pathian rianṭuannak a ngen ti ahcun hmunkhat ah khan thisen a luan a luang dih nain cuka chung lila ah khan luang lo chiah khotu Pathian. Chim duhmi cu kannih zong hi kan luat lai lo tiah rak ruah lio caan zongah an luatnak kong te kha Baibal in fiang tuk. Hika zawn zongah hin mi vialte an buai lio caan ah hin kannih chung zong buai lo kan ṭha lo ti sual hlah. Mi chungkhar zeitluk buai hmanh hna selaw Bawipa nih an luatter khawh. Miphun dang pakhat le pakhat tu hmanh hna selaw daihnak bawi na sin a phanh ve tak tikah cun nai ṭhumh ve taktak tikah cun an luatter ko lai ti kha thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun dakaw Isaiah chungah khin kan theih zungzalmi daihnak pennak bawi rat tikah cun ti cenghngia le tuu kha hmunkhat ah dai te an tlong ṭi lai i pawlai le meheh-fa cu an bok ṭi lai. Cawfa le chandeih no kha rawl an ei ṭi lai i ngakchia tete nih khan an zohkhenh hna lai. Caw le vom cu rawl an ei ṭi lai i an fale dai te an bok ṭi lai. Caw nih facang zi an ei mi bantukin chandeih nih facang zi an ei lai. Rul sivai ngei le ngakchia zong kha an tlong ṭi lai. Bawi Jesuh Khrih a chuah tikah cun aa rem lomi vialte an rem dih lai. Aa ralmi vialte zong kha an daw dih lai. Cucu khoika dah rat lai ti daihnak bawi a sinak kha ai nunpi mi hna caah a si. Atu ah hin kan chungkhar cio khi zoh hmanh ula a nuam taktak ma ti khi ṭha tein ruat hmanh usih. Kan fale ṭha tein kan pehtlai kho cio hna ma? Kan chungkhar hnangam daihnak taktak kan miphun kongpi kan ruah khawh rih lo zongah khan kha vialte a um khawhnak ding ahcun pumpak cio kan rak i ṭhumh herh tuk. Pumpak cio Pathian sin a rami hnangam daihnak Bawi Jesuh Khrih na sin i a chuah ve lo ahcun keimah ti kha a fawi tuk. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih daihnak bawi a chuah a si ahcun minung minung ṭhawnnak thil ti khawhnak si loin Pathian hmaisat tikah cun aa rem lomi vialte rem dih, aa daw lomi vialte daw i nuam tein kal ding kha a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih a chuahnak kong Isaiah nih a ṭialmi kan zoh ti khin harsami vialte kan luat khawhnak ding caah saltangmi vialte kan luat khawhnak ding caah hremmi vialte thlah an sinak ding caah aa daw lomi vialte an i dawt khawhnak ding caah aa ralmi vialte aa domi vialte an rem khawhnak ding caah dakaw a chuak te lai tiah rak au ciami si cu. Mah cucu tuchun ah dawtmi u le nau fale hna kan hngah cuahmahmi a si. Na hngahmi hi tlolh sual lai ci. Ka hngahmi hi tlolh ve hlah ning ti ka duh tuk. Cutluk i kan buai cuahmahmi, kan chungkhar cio, kan miphun chung kan buaimi hi kanmah ruahnak le kanmah thil ti khawhnak kal hrim hlah usih. Kan hngahmi a chuak dingmi cu khuaruahhar fimchimtu a si, ruahnak hal peng ko usih. A ṭhawng tukmi Pathian a si. Kan tei lomi vialte a kan teipiak zungzaltu, kan hnabei donghnak pinlei zong a kan teipiaktu, zungzal a hmun dingmi, zeitik hmanh a dong lo i a hmun dingmi, dinnak le ruannak an uk dingmi daihnak bawi pei kan don cuahmah cu. Lunglawm thanuam tein dong hna usih. Kan innchungkhar kan thinlung chung rak chuak cio seh. Cu nih cun tukum Christmas kan don tik hin lam kan hmuhsak ve selaw tukum i kan innchungkhar cio kan miphun chungah buainak vialte hi hi Christmas kan hmanmi nih hin ra laimi ah lam hmuhsaktu fimchimtu Pathian ṭhawn ah aa bochanmi zungzal in biak awk tlak sinak daihnak kha um khawhnak hnga ding caah kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Tampi ka lawm.